Ka xi nghena xi ta jikeleza. A ndzi yona ntombhi ya nokola swa vanhu mina ndzi madyandzhaka wa Vatsonga. Mabokisa ndhavuko na ririmi ra Vatsonga. Vito ndzi hlayisani ndzi muhlayisi wa timitsu ta Vatsonga. Ndzi n'wana Makhosani wa Mdun'wazi wa Xitlhangwama wa Mbowana wa Majoko Mavhavaza wa Ntamela. Hi va Mbuyi, hi va ka Sibiya, hi va ka Xipuru xa Makhombo na Mangava, va tinhloko letikulu ta makhekhenene, va rhundza byala, va rhundza vuputsu, va marhaku lamakulu ya maninginingi, va ku loko u kuma xincimani endzhaku ka yindlu a hi xa hina, i xa vayeni, i vadyi va vongwe, va chava ku rima, hina hi va ka Xibakele. Ku xixima ndzi ku titsongahata, ndzi rhokoje ka ntombhi ya ka Mahatlani eribyeni, n'wana Benny wa Gavazani wa Mateke wa Bandzani wa Nkuleni, va ka Thevana Xirhangana vambe, lava horhiwa sisi wa Nceka, lava davuka le Eswatini, va kuma Thevani Zwane. Ndzi davuka exifundzheni xa Limpopo, ehansi ka masipala wa Collins Chabane, eka Madobi le, hi laha xinkavana xa Majika xi nga tshana no seleteriwa kona. Xigego, swisasi, swithathelo, swivuriso na swivulavulelo i swakudya swa Majika swa siku na siku tanihi mukhwati. Ndza mi losa. Halala Vatsonga, halala! Halala Vatsonga, halala! Ndza mi xixima n'wina tiphuphuteru, n'wina vatswinyi va mabandi na mikhamu, mi lwisana no tlakusa ndzimi yerhu. Ndzi xixima n'wina. Xitsonga a hi va baleka nhlakasini va ka hino, xi na vinyi ku nga mina na wena. Khwanutani lavaya va nga ximonya va languta empfungwe, va byeleni ku hava Xitsonga handle ka hina Vatsonga. Xitsonga i timitsu, kasi hina Vatsonga hi marhavi. A hi yeni emahlweni hi nyungubyisa hi gwirima hi ririmi ra manana. A hi tlakuseni ririmi ra manana hi ku endla mintirho yo hambanahambana, hi vuyimbeleri, vunanga, matsalwa na ku phata. Ndzi twile va ku u kona Doctor Joe Shirimani a ku xihlovo xa le mahlweni i madlayisa torha. Hakunene i madlayisa torha. Heyi loko ndza ha hlamele va ku N'wajiko u kona Makhadzi eka makhelwani a ku a ri cha humela murahu a ri hake matorokisi. Heyi na n'wina van'wana a ndzi mi pfalelanga a handle, ni ri a hi yeni emahlweni hi tlakusa ririmi ra manana. Phuchoyoyo xa N'wajika i ku phata. Ndza mi losa. Avuxeni maAfrika-Dzonga, hi leyi YouTube channel ya Sekeleka Boy TV leyi hi tiselaka nongonoko wa Sekeleka Catch Up Podcast. Yi fambisiwa kahle hi jaha ra Valamsa, Uncle Rudy. Laha ku ta va ku burisaniwa na vanhu hi ku hambanahambana, van'wamabindzu, vayimbeleri, vatsari va tibuku na hinkwavo lava tisaka ku hambana emigangeni. Ku va longoloxa i ku twa khwiri ku xurha. Uncle Rudy a nga hlawuli ndluwa eka hove. Vatsonga a hi n'wi seketeleni na ririmi rerhu ri vula tano ri ku titlhomana mincila. Halala Uncle Rudy, halala! Halala Uncle Rudy, halala! A yi vulavuli mintirho ya ku wena mulamsa ku nyela, wena manyela ndleleni u tshemba nkanu, wena masiya yi govile yi govela vurhena. A yi ndlandlamuki ku ya emahlweni channel ya Sekeleka Boy TV, xandla ehenhla ka xin'wana.